Карелияса йӧктан да сьылан «Кантеле» национальнӧй ансамбль дасьтӧ выль концертнӧй уджтас. Сиӧма сійӧс котырлы 88 во тырӧмлы. Аслыспӧлӧс кадпас сетіс концерт уджтаслы «Ключ к бесконечности» ним. Видзӧдысьяс вермасны аддзыны уналы нин тӧдса да радейтана номеръяс, а сідзжӧ дзик ӧнія да выльмӧдӧм петкӧдчӧмъяс. Кыдзи мунӧны дасьтысьӧмъяс, мый лоӧ виччысьтӧмторйӧн Карелияын олысьяслы, тӧдмалам водзӧ мунысь сюжетысь. Выльысь ловзьӧдны да петкӧдлыны, кыдзи йӧктывлісны «Кантеле» ансамбльын 40 во сайын. Татшӧм мог сулалӧ йӧктан да сьылан котыр водзын. Та вӧсна бӧрйисны нималана балетмейстер Василий Кононовлысь «Карельская берёза» петкӧдчӧм. Восстановленные номера. Выльмӧдӧм номеръяссӧ ми босьтім ансамбльлӧн зарни фондысь. Тайӧ «Карельская берёза», мый пуктывліс Василий Кононов, да «Заонежская проходочка». Тайӧ аслыспӧлӧс петкӧдчӧм. Ми вурим дзик выль кӧлуй, гижӧма выль шылада произведениеяс. Ме чайта, видзӧдысьлы ставыс воас сьӧлӧм вылас. «Карельская берёза» йӧктӧм выльмӧдӧма дзоньнас. Торйӧн нин вурисны костюмъяс. Рӧмъяссӧ вӧлі шуӧма кольны важъяссӧ, но ёнджыка мичмӧдны. И мы решили, что всё-таки... Ми шуим, мый колӧ ӧнія кадкӧд восьлавны. И костюмъяс вурим эг важ нога, найӧ вӧліны зэв прӧстӧйӧсь, абу ёна мичмӧдӧмаӧсь, рӧмъясыс абу югыдӧсь. А вӧчим ансамбльлы лӧсяланаӧн. Тадзи котыр уджалӧ уна во нин. Сідз котыр видзӧ, но такӧд ӧттшӧтш выльмӧдӧ тӧдӧмъяс да оласног. Ставнас выль уджтасын петкӧдласны 100-ысь унджык костюм. Выль кӧлуй вурӧм кындзи концерт водзын сійӧс лӧсьӧдӧны артистъяс улӧ. Мы должны... Миянлы колӧ оз сӧмын туша серти лӧсьӧдны, но и кузьтасӧ бурмӧдны, медым ставныслӧн вӧлі ӧти пӧлӧс кузьта. Выль уджтаслы «Ключ к бесконечности» ним бӧрйисны эз прӧста сідзи. Ӧд таво ансамбльлы тырӧ 88 во. Это очень символичное число. Та зэв символичнӧй лыдпас. Та вӧсна миянлы воис мӧвп сетны татшӧм ним: «Ключ к бесконечности». Кантелелӧн енкола — ыджыд мир, кӧні топыда йитчӧмаӧсь легендаяс, рунаяс, йӧзлӧн судьбаяс, шылад, сьылӧм да йӧктӧм. Концерт дасьтысьяслӧн кывъяс серти, артмас и сьывны, и йӧктыны. Лоӧны важ выльмӧдӧм номеръяс и дзик некор на некытӧн петкӧдлытӧмторъяс. Став гусяторсӧ, дерт, эз висьтавны, но концерт артмас озырӧн.